Elah, aku rasa tak muat sih Bang Hafiz. Rasa sih tak muat Bang Hafiz. Betulan gitu tak muat Bang Hafiz sama dirimu. Jemaah tablik. Kain baju bagus, getah, cuman pendek. Ini getah nih, bagus. Di isinya pun ada getah. Nah, ini ada getah, bagus. Cuman yang nggak bagus, jahitannya nggak bagus. Jahitannya nggak bagus. Sama ini juga ada perut-perut kita yang besar nih sih. Nih